Siyempre, mga padi, mga madi, mahigop kita sin sabaw. Nasiram, mga padi. Medyo mauruas gad, nasubrahan na asin. Yon, batakon ta naman an bubo trap ta, mga padi, mga madi. Basi may pangsuda naman kita sa bahaw. Mayad ngani kay daghan an sulod, mga padi, mga madi. May mga kanasi, latab, nan lawihan. Yon, wala nang maraming salita, mga padi. Wala na sin daghan na istorya. Yadi na an dakop san bubo trap ta. Lulutoon ta na ini. Butangan ta muna, mga padi, mga madi, sin sibuyas. Nyan, butangan ta sin sili. Nyan, butangan ta sin asin. Mayadon ini na klase na asin ta, kay maas gad ini na pagkaasin. Siyempre, mga padi, mga madi, butangan ta maski diyo na tubig. Nyan, takluban ta na, kay lulutoon ta na. An gamit ko palan, mga padi, mga madi, na pangluto, mao ini. An gamit man palan son, mga padi, na butane, mao ini na Fiesta gas. Siyempre, mga padi, mga madi, abrihan ta na an lutoan ta. Badaw, mauragon, mga padi, ho, diri naimod an kalayo kay mapution. Sinalang na ngani nato, mga padi, mga madi, an pangsuda ta sa bahaw. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay kaladkad tulos. Mauragon talaga, mga padi, mga madi, an lutoan ta. Nyan, butangan ta muna, mga padi, mga madi, sin suwa. Nyan, yadi na palan, mga padi, an bahaw ta na masiramon. Siyempre, mga padi, mga madi, mahigop kita sin sabaw. Nasiram, mga padi. Medyo mauruas gad, nasubrahan na asin. Siram talaga, mga padi, mga madi. Kanasi. Aduh, nainit. Kanasi, mga padi, mga madi. Siramon talaga, mga padi, mga madi, an kanasi. Higupan ta gihapon sin sabaw, mga padi, mga madi, kay masiramon an sabaw, mga padi, mga madi, ho. Yon, hanggang didi na lang an sako video, mga padi, mga madi. Kay may batakon pa kita na mga bubo trap. Kung naruyagan niyo, mga padi, mga madi, an sako video, pa-share man, mga padi, mga madi, para magkairimod man san mga padihon ta nan mga madihon. Yon lamang, mga padi, mga madi. Salamat. Yon, atab pa, mga padi, mga madi, yadi naman kita sa lawod para magbatak san mga bubo trap. Basi lamang makahanap naman kita sin mga pangsuda sa bahaw. Yon, mayad ngani, mga padi, mga madi, kay may mga sulod man, may mga latab, kanasi, lawihan. Kadalasan, mga padi, mga madi, na nasulod sa bubo trap ta, mga lawihan. Minsan, nasulod man an kanasi nan latab. Mga latab. May mga kanasi. Nyan may mga lawihan. So, siram sini, mga padi, mga madi. Lawihan, mga padi, mga madi, masiramon man sabawan, masiramon sa kusido. Pwedeng-pwede mo pa iprito. Mga lawihan, mga padi. Mga lawihan nagsurlod, may kanasi. Nan may tiaw pa, mga padi. An nagsurlod, mga padi, mga madi, lawihan. Kanasi, mga padi, mga madi, masiramon ini, mga padi. Di pa mahulog, masiramon ini, mga padi, mga madi, kusidohon, ho, siram sini, mga padi. Yan, may tiaw, mga padi. An tiaw, mga padi, may bigote. Yun, mga padi, oh. Oh. O, duwang bigote sini, mga padi, mga madi, oh. Tiaw, siram sini, mga padi, sa kusido. Masiramon ito, mga padi, sa kusido. Yan, sulay bagyo, mga padi, ho. Sulay bagyo. Ini, mga padi, bago mo ini lutoon, huhubaan mo muna. Sulay bagyo an pangaran didi sa Bulan, Sorsogon. Sa iyo, mga padi, mga madi, nano an pangaran sini? Comment lang kamo, mga padi, mga madi, sa baba, ha. Ini na sulay bagyo, mga padi, mga madi, masiramon ini sa prinito. Pwedeng-pwede pa i-adobo. Kaya lang, medyo maluya an sulay bagyo niyan, mga padi, mga madi. Mga lawihan an kadaghanan na nasulod. Yan pa, mga padi, lawihan, kanasi, taburiring, sulod.